Rijch'ari hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, p'unchay yarpamusqañaqa kay ovejasniyta qhatillasaqña pasto mikhurachimus. Chsh, usha, chsh, oveja. Jaqay uj ovejayqa k'itakullanpuni ari tal vez llanqallata qasayarishanña, qhawarishanña waj ladostaqa. Oveja, kutin. Gustosapa oveja, mayta rishanki, kutimi. Kutimi, kutirimi. Chsh, kutimuy. Maytaj kunan chay oveja? Chinkasqapuneqa rinpunilla, may tropamancha rin, tropaman tropa purin chay oveja ari. Ay tardeamushanña, maymancha chay oveja rin kunanqa, ovejasta wisq'amusqa, cabrasta, wakata, ay kay burrotapis wataykamusaq, chanta mask'amusaq chay ovejata. Maymanchus rinqa. Kunan kay wisq'aykuniña temprano mask'arqamusin laqhaywan ni tariyatisaqchu ari. Kay wichay wasirisa mask'arqamus jaqay puntaman qhawarimus chayman rikumusaqpuni maypis purishan. Sutinmanta qaparejtin jamullancha ari. Qolela! Qolela! Maypitaq chanta kashan oveja? Maymanta rinman chanta kay qolelari millmanmantachu jap'ichikun sach'aman? Wayrachu apan? Imajtin jina purin chay ovejari? A ver, kay mayunta risaj. Yaku tomasha urayk'urqa yakuchu apan? Qolela! Maypitaq kashan qolela? Ay mana kanchuqa, mayman rinri? Atuqchu mikhuykun? Atuqpis jaqay chimpa purispa nashanku. Manapuni kanchu jaqay jaqay chimpapi jaqay uj hermano ovejata michishan. Chaymanchu rin, tropaman tropa purinchari ari. Buen tarde, hermano. Mana oveja chimpakamusunki. Ovejata chinkachini. Qolela oveja karqa. Ah, buen tarde, hermana. Ari kayman uj oveja chamun, q'ala qolela khiskalla q'ala qhushqurajta. Kaypi mikhusharqa, kaypa qaymi kayman puriykachasharqa, t'uka oveja hingasqa. Chaymanta uj larun pasasharqa, mana aswan rikhuniñachu, chaycha kanman karqari. Chaypuni karqa, hermano. Mayman kunan rin, may ladomantas rinri, maymanpis rillanchari. Ay, kunan mayman rinman ni corralninmancha kutimullantaq, mana maymanpis rinmanñachu, sayk'usqa kaspa corralninman kutimunmanña. A ver, compañasqayki, a ver, haku rina corralninman. Haku, hermano, compañaway, qhawarqamusunchik. Jaqay chaytapun rikhurqani jaqayqa, jaqay unqusqa kashan, q'al t'uka unquywan hinalla kashanqa, chaytapun rikhurqani, chay kutimpusqa chay corralninmanqa. Ay, cierto kutimpusqaqa, noqata kayki hina mask'ashani, a ver, chiripi wayrapi mask'amushani ovejataqa. Kutimpusqa ajina gustosapapuni jaqay ovejaqa. Ay, hermana, noqa yuyarikushani chay ovejamanta. Ari, noqapis ajinata uj tiempo purerqani, iglesiamanta iglesia, unquykurqani ari, ajinata mask'aspa, sanidades mask'aspa, sayk'upurqaniña ari, ari, sayk'uytawanqa yuyarikuni, kutipusaj iglesiayman nispa kutimpuni. Ari, mana walejtachu noqas purerqani, chay qolel oveja hina noqas purerqani tukuy laduta mask'amuspa, wakin chaqaspi sumaq yachachiwan, wakin chaqapi mana allin yachachiwanchu. Ay, tukuy imasta uyarini rikhuni, kutimpuni maypichus noqa congregakusharqani iglesiaman, chayman kutimpuni ari, chay kunanqa walejyapullaniña kunanqa. Imajtin chanta qan, hermano, sanidadta mask'aspa purimurqankiri? Sanidadtaqa Tata Dioslla qosunkiman karqa, tukuy sonqo payman confiakojtiykeqa. Mana iglesiaspichu ni pastorchu qosunki sanidadtaqa, sinoqa Tata Dios kawsayta qosunki, hermano. Ari hermanay, ajina kay oveja ovejita hina purimusharqani ari, kunanqa cuentata qukuniña. Manaña kunanqa ajinata purimusaqchu, maypichus kunan noqa kaypi conviertikuni, chaypi sayanay tiyan a. Ari ajina purimusqaypi q'ala pantarpakuni noqapis ari. Ari hermanoy, chay Tata Dios palabranman hina ñawiri a ver. A ver, a ver, kayta kaystupi marcasqa kashan chaychu kashan. Ari hermanoy, chayta ñawiri. Yasta hermanay, kay Salmos libropi 119 t'aqapi 176 chijllaypi kay hinata nishasqa. Chinkasqa oveja hina purirqani, hamuy noqaman kamachiykita mask'away ari, imaraykuchus kamachisqaykitaqa mana qunqapunichu. Ay, kay hina k'achituta nishasqaqa, kay Davidcha parlashaman karqa ri. Walejta hermano kutimpunki, walejta cuenta qukunki. Kunanqa hermanoy amaña purinkichu iglesiamanta iglesia. Kay yupaychana wasiman hampunki, maymantachus qan nacerqanki chayman hermanoy. Ari hermanay, walejtapuni cuentata quchiwanki. Kunan qankunari hermanos, hermanas, noqa hinachu purishanki, amaña hinata purichu, noqa hinaqa. Maypicha qanqa nasikunki, maypicha recibikurqanki pachampi sujetakuy. Michiwaykupuni Jesus niku, ovejas nikikayku. Mikuytapis qunki almaykuman, tukuy nisqas nikiwan. Yachayniki may hatunmi, quwayku allin kaqtam. Bendecisqa simin kanki, llimphuchawaykupuni. Wajchakunamanpis qanllaqunki, llimphu kayta ñikuyta. Si astawan uyariyta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook niqta, Instagram niqta y YouTube niqta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchik intirunchikta. Salvawayku, kanchawayku, somos.